miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, Ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata. Miej miłosierdzie dla nas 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 i całego świata. Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jako strój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jako strój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, z naszymi prośbami racz nie gadzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych krzywd racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Modlitwa o śmierć szczęśliwą. O Boże, Ojcze, postanowiono nam ludziom umierać, ale nie wiemy ani gdzie umrzemy, ani kiedy nas śmierć zaskoczy. Tylko to wiemy, że śmierć przychodzi jak złodziej w nocy, o godzinie, której się nie spodziewamy. Ale kto chce dobrze umrzeć, powinien pierw dobrze żyć. W Twojej wszechwiedzy już teraz jest z nami godzina
Nie dopuść mi umierać nieprzygotowanym, bo kto umrze wszędzie, ten nieszczęśliwie umiera. Użycz mi więc łaski, abym zawsze był życzliwy i umartwiony, żebym odmawiał swoje modlitwy dobrze i skupieni. Tak spędzam każdy dzień, jakby to już był ostatni dzień w moim życiu. W chwili śmierci udziel mi doskonałego żalu za grzechy i całkowitego poddania się Najświętszej woli Twojej. I aby w podróży do wieczności miał będę przewodnika i towarzysza. Posie mnie chlebem na wielkim, a wtedy złożę ofiarę życia mego około, ufny i miłosierdzie Twoje. Tego wszystkiego spodziewam się od Ciebie, o Boże, przez drogę przedśmiertną, którą Twój jednorodzony Syn Jezus Chrystus cierpiał dobrowolnie na krzyżu, gdy Jego święta dusza opuszczała wszelkie ciało. Święta Maryjo, moja Matko Najwyższa, proszę za mną, aby po zejściu tego świata mógł wejść do obietnic Jezusa Chrystusa Pana. Święta siostro Faustyno, módl się za